Pulalamiama Uunartimut pulalamiama. Tusaamaallu puiatte tusaamaallu. Nueriallari sissiffisaqarluanngitsukkut. Nueriallari innarujuusaanarujusuat. Ilaassaasi taamani nipiliortut ajoriaramik akinngappaat. Maalittaraluigisalaartartoq ipunerit tamasatuigisalaartartoq. Maalittarapapigisalaartartoq. Maanna maajip ulluisa 18-ianni Kujataani Uunartumiippugut. Tassa tamaaniinnitsinni patsaavoq KNI nalliuttorsiornerani atatillugu sinersortaasarpik Ittuk ilaaffigalugu tamaanga aamma ilaasa takornariartinneqarmata. Tamaanngaanniit isikkiviit assigiinngitsut takuneqarsinnaammata maanngaanniit oqaluttuariaraluassavagut Kunnaraat Kleistilu, Kunnaraati, taanna Kujataata Radioani ilaannikkut ilanngutassiisartoq ilisimasortaliullugu. Kangerluup Tusaamasa Uunartoq. Asuliinnaanngitsoq taamatut eqqarnarsuuteqarpugut. Tassami internettikkut taalliarigaa taanna Kangerluup Tusaamasa Uunartoq. Ilitsorujummik tusalernartoq. Timaani qivittut angallattut. Aamma taamanikkut qivitseqarsimaqaaq. Tattamanni. Kisianni tassa Uunartoq pingaarutilerujussuuvoq taamanikkullu angallaviuvoq. Ukiuni kingullerni makkua angallatit sukkasuuliat atilermata. Tassa aasarissanerpat tassa ullut tamangajaat tassa tikitseqassooq. Tassa angallaviat ajortinnagu. Manna savaat qallunaatitaqarfigami. Taava uani tunuaniippoq imaattoq Narsarsuaaraq. Tassa maannakkut inueruppoq siorna inuttaa toqugami Johan Chemnitz. Tassa aamma uani taarsisimavoq Niaqarnaarsik. Aamma tassa ima savaateqarfissuunikuuvoq. Taanna tassa tamakkua ima qallunaatitaqarfiginikuugamik. Tassa ukua Mellemfolkeligt Samvirket ukiuni makkunani ila suleqataasaramik. Tassa narsaaterpassuit tamakku ima atorunnaarnikut ila iluatinnaqaat. Ukiuni makkunani taama aningaasarsiornikut ajornartorsiortigalita. Tassa tamakkua iluatsinniagassaagaluaramik. Soorlu una uani Niaqarnaarsimi aamma narsaaminerujorujussuaq. Tassa inuttaata Iisaaq Lundigaluup. Ima Jens Lundip uuma Intaleeqqap nukaata ernera. Taassuminnga uuma Uunartumik taalliortoq. Taakkua ilaquttariit Lundit. Tassa taanna taakani imaateqarami. Savaateqarami, savaateqarnikuugami ukiorpagaalunni. Savarporujussuarnillu pigisaqalernikuulluni. Taava kingorna tassa Ammassivimut nuuppoq uunga illuatungaanut. Qitornanni pillugit taama ilinnartariaqarnera pillugu. Tassa aamma taanna Ammassivimmi aamma pingaaruteqarami narsaateqarami angisuumik tassa 1930-kkunni Qaqortumi savaateqarfik ingerlanneqarallarmat. Narsaasiornikuugami angajaarujorujussuarmik. Tassa ivikkanik maannakkut naaffigineqartartoq takusarpara. Kisianni Qaqortup Ammassivimmiittalerama. Tassa tamanna tamarmi tassa savaateqarfittut atornikuugaluarami. Maannakkut atorunnaarpoq. Maanna Uunartoq Kangerluani. Uunartoq Kangerluani tassa una ima Narsarsuaraq. Taavalu imaattoq. Una Niaqarnarsuaq. Aamma samaniippoq illuatungaani Qunnermiit. Aamma tassa qanga savaateqarfissuaq. Aatsaat savaat mamartut taakku. Tassami savaat assigiinngitsut mamasseqarmat assigiinngitsunik. Tassa savarinnerpaamik taanna. Nunap naasuini tassa iluamik nerisaqarami taakku. Mamartukuluunniit tassa taanna savaqartaraluarpoq savaqarallarami. Tassa. Uuma angallassisutta tassa angajoqqaat ilaa aamma taakkunngaanneerput. Tassa taanna imaat Erik Kleistikit. Tassa taakku tassani savaatiliigamik. Savarpassuusinnaa savaateqarnikuupput. Taava aamma una Kangerluat qinnguata tungaaniippoq aamma soorlu puiatikkuluk ilaa. Tamakkua aamma tusaamannalaarput. Tassa taamaappoq. Tassa taakkua taama kangerluit una eqaleqarfiigami. Taava aamma tassa ukiuni kingullerni, ukiuni arlaripassuasinngorput. Tassa malittarisassat naapertorlugit juuni 15-ianni aatsaat eqalinnarneq aallartittarpoq. Maani una Kangerluani. Tassa imaattorpoq. Puiatseeraq, taava puiatsikulooq. Taanna puiatsikulooq tassa tikissagutsigit taava qaqqarsuasit uaniipput takusinnaanngisavut maannakkut. Tassa asallit. Qaannat asalivi. Tassa taama itsigami pingasuullutik ima itsit. Ima itsit tassa asallit. Taava tunuaniippoq tassa taanna puiatsikuloortavia. Aamma ima Taseraasarsuaq tassa. Aamma tupinnartuni tassami oqartarpoq immaqa qallunaatsiaat suliarisimasaat. Takuneqarsinnaapput. Makkua una taassuma imaat asallup alannguani. Tamanna Kangerluaqqap qeqqata missaani. Ammalortunga angisaaq, itisaaq. Suliatut ittoq. Tassa qanga ammassakulooqarluarallarmat. Tassa taanna ammassakunik ulikkaarpasittarpoq. Taavalu taanna kimut sammerngani taassuma kangerluup. Una imaat puiatsikuluup. Tassaniippoq taseq. Kisianni angikuluunngitsoq. Taavalu aamma kuoqarluni. Taannalu kuuk aamma tassa eqqumiitsoqqutigivaa majuartarfittut ittunik suliarinikuusimagami. Immaqa eqaluit majuartarneranut qallunaatsiaat suliarisimassagunarpaat. Tassalu taamaariarami taava uani tassa taanna Kangerlummi tikittariaqassavarput Qaaqqap Portusooq. Tassa Uunartip akiliarisarsuaa. Taava ilumut ingerlalaaratta Qinngua. Taanna Qinngua tassa ima arlalinnik ateqarami. Tassa taanna immaqa taalliortua pillugu, Kangerluup tusaamasut Uunartip taalliortua Henrik Lund. Taava taanna Qinngua taaneqartarami aamma Henrik Lundip qooruanik. Henrik Lunds Dal. Nuannersorujussuuvoq tappanna. Kisianni qinngortukuluunnginnami tappanna. Assut kisianni nuannerpoq aasami najorlugu. Naajagavit sumi aggerpit? Naajagavit sumi aggerpit? Samannga, samannga, naajarsuarni aggeriatanguangusaltarama. Kikkummi ornikkakkit, kikkummi ornikkakkit, erfalasorfilik qeerlerinaarli, aarlerinaarli, amintaarli. Aamma. Saaffaarsiigavit sumi aggerpit? Saaffaarsiigavit sumi aggerpit? Tamaanga, tamaanga, sisaq arlaanni aggeriatanguangusaltarama. Kiinami ornikkakkit, kiinami ornikkakkit, juullunna aallarsilik orneriatanguangusalerakku. Kikkummi nerissamatimmi, kikkummi nerissamatimmi, Piintikkut iliinnakkut juullunnakkut nerissammaga. Maanna Uunartoq tassa ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq aamma qangarsuarli. Siullermik Tasia, taanna Tasia oqaluttuarissavarput tassa Uunartoq ukiuni kingullerni qulaat taanna tasertavia taava atortuarpoq. Kisianni tassa ataani ukiuni makkunani, ukiuni kingullerni tatsini ammaasarami. Kisianni taanna uanga isumaqatigivallaanngilarput ilaatigut. Tassa allanngutsaaliartariaqarami. Siullermik 1930-kkunni tassa Lorangip, Lauren Christensen, taanna Qaqortumi katsersaaseq. Ukiorpassuarni katsersaasuuvoq. Tassa iluarsaatitissimavaa taanna qulaa. Una massakkut eqqartorput ila Igalikup inuit ornittagaat eqqartorfia. Eqqartorpara taanna. Taakku saniatigut aamma soqarpa manna Qeqertaq? Sumi oqaluttuassartaqarpa? Tassa oqaluttuassartaqarpoq manna ima. Taamanikkut piniartuinnaat najugaqarfigivaat. Taavalu kingorna aamma savaateqarfigaat kisianni annikitsumik. Taava taakkua piniartut tassa taamanikkut aamma inuuniuteqartariaqaramik, manna naggeriikkami soorlu kanna una nuua. Tassa taamanikkut savaatillit imaattaramik, ivikkiartaramik. Taava ukiuni taakkunani uagut naammattoorpagut tassa ippimmi arnartai utoqqartai. Ivikkani ima ivikkerisartut. Tassa una immikkoortoq ikaniittoq. Oqaatigisarpaat tassa taanna pisortarisaasut ilaata savaatillit killuiartortut umiatsiamik tikikkaangata. Tikikkaangata qulaaninngaanniit kalerruissimasavaat una ivigaalerneqassanngilaq. Taava ivikkat assigiinngitsuugamik. Taavalu kusanarnerit tassa tamakkua mersortarpaat. Uagut naammattooqaagut soorlu makkua immiorterfiit alleqitannguit. Taava papirkurvit. Aammalu nuersagassaasiviit. Ila angajaani assut alutornartunik sanasaramik. Tassa taakkua ippimmiutoqqat imaattoramik mersillaqqissuugamik. Taava uagut naammattoorpagut aamma tassa makkua arnat atortagaat seaqerngit siorai uku. Siorai iluatiguukat tassa akuttugamik maani Kujataani. Taava annerusumik maani tassa suliarineqartarput tamakku. Maannakkut ingerlakkinnaagunarpaat aamma nungukkamik tamakku sulisartut. Taavalu uuminnga tassa maani 1960 missaani inueruppoq tassa nutserami ilaatigut Alluitsup Paanut. Alluitsup Paa eqqartortillugu taanna nunaqarfik Uunartumut ungasinngimmat taassuma isikkivii eqqartulaartigit. Tassa Alluitsup Paa tikinneqarsinnaavoq Qaqortuminngaanniit kujamukaritta. Taava akunneri maannakkut sisamat missaanni ingerlasarpugut angallatinik ilaasortaatinik. Taava Alluitsup Paa tikinneqassaaq. Tassa nunaqarferujorujussuanngorpoq maannakkut 500 sinnertut ineqalerami. Tassa aamma nutseqarfigineqarami taavalu raajanik suliffissuaqarfiulluni. Fantails. Aa, tassa Japanimiunut tuniniartakkat. Taamaasilluni tassa ima oqaatigineqarsinnaavoq. Taanna nunaqarfiup aamma akunnaatuugami tassa ukiuni siullerni Qaqortumut atagaluarpoq. Kisianni tassa maannakkut ukiut makkua tassa Nanortalik Kommune atavugut. Tassa taamaappoq. Tassa tikinneqarsinnaavoq aamma nuannersorujussuuvoq nunaqarfik taanna. Tassa Kangerluup Alluitsup anigguaniippoq. Aa, Alluitsup anigguaniippoq. Taava tassaninngaanniit anillaakkaanni guitar ersertarami. Taakkua Alluitsup-Paaninngaanniit ersittut qeqertat taakkartulaakka aamma takorloorlugit. Tassa Alluitsup-Paat saarpianiipput arnat. Arnat avannarliit kujalliillu. Taava avallerpaalluni, avalliulluni takuneqartarput inuerillikkat. Taavalu arnat saavaniillutik arnaaqat. Taava ukiaq juullip missaani uanga maani Alluitsup-Paat imaattuani saqqummersittagaanni nassuiaateqarfiginikuuakka aqqit. Alluitsup-Paat eqqaanut tunngasut. Tassa taanna aamma nuannarilluarpaat. Tassa imaat qeqertarpaaloqarami taanna Alluitsup-Paat eqqaa. Tassa taamaasilluni tassa aamma aasami alianaatsorujussuusarpoq silagissillu. Una inga ivigali, tassa illoqarpassuaqarpoq taava inga. Aap. Tassa taanna taaneqarpoq Uunartermiit. Aap. Tassa aasivigalugu nuannersorujussuuvoq aamma bundgarnersortut niartaramikkik soorunami. Taamaappoq. Aap. Taava isikkivinniitilluta maanngaanniit isigisinnaavarput aamma sanuk guitar ilaa. Aap. Tasamani inunnut pingaarutigineq aamma soqarpa? Tassa una illerpaat taqqisimalaarami. Tassa aana nuisavoq. Tassa taanna illerpaat aamma qanga qajarpassuit, piniartarpassuit najugarivaat. Tassa aamma imaattoq qatanngutigiinniat tassani ajoqersuiffeqarnikuugamik. Tassa imaattorpassuasiit, iluarpassuasiit, ilaatigut maannakkut saqqummerpiariinnaavoq uagut meeraanermut nalaani naammattoortarparput tamakku. Imaattoq assut, ima, alutornartunik pilik. Tassanna, tassa sermersuup isuata taanna samunga ingerlagitta tikissavarput nunaaqat salliit. Taavalu illuatungaani una, nunakkuluunniit taasaramikkit. Tassa nunaaqanut tamassi ilaanni kippakaasarput, ilaanni siusinnerusukkut taamanikkut. Tassa maajip aallartiinnartorlu kippakaasarput tassa natsersuarniat. Tassa massakkut takusinnaavarput sanna ilaa qeqqartooq. Tassa sermersuut. Tassa sermersuut. Tassa. Taakku avannaatunginnguaniippoq kippartarfik. Naa, maanngaanniit takusinnaanngilagut. Tassa aamma pujorami. Saqqummiunngilaq taanna. Tassa kippartarput taava avalarikkami qeqertat taakkua. Taava salliit. Nunaaqanik taasagaat. Taavalu taakku qeqertarpaaluupput. Taavalu avallerpaalluni angiseq. Aamma tassa kippartarfigami. Tassa natsersuup nalaani assorujussuaq piniartut tassani pisaqartarput. Ukiuni kingullerni sikorsuit ajuppajaaramik. Tassa qanittukkut uanga maani angalaarnikuugama. April naajartornerani tikippunga assut sikorsualik. Tassa periarama maajip aallartilersorlu qaangertorlu, ingerlagatiliarsorlu sikorsuit avalakaramik. Tassa maannakkut maani aqqutaata tamarmi ajorunnaarpoq. Kitaat kisianni tassa sikorsuaqarpaluppoq. Maannakkut ulluni makkunani ima natsersuut ajoramik. Natsersuaqartippiannginnamikku aamma paasinngilara suna peqqutaanersoq. Tassani aamma kippakaalerami aatsaat ulluni kingullerni makkunani. Tassa kippakaalerineq aamma tasamunga avammut piniarniarneq ingerlatissavaat. Tamanna. Ilaatigut ippassaq kippakaasut takuakka. Tassa maannakkut Uunartumiippugut, illit Alluitsup-Paaninngaanneersuuvutit. Aquuteeralussuseq maannarpusi ullumi. Tassa KNI angallataat taanna angallassuseq sineriammi tamaani aqquttoq illit qaaqquatsigut oqaluttuarniassagavit. Aamma tassani suliffissuarmi KGH-mi, KNI-mi. Ila aamma ilisimasaqassaqaatit. Tassami ukiorpagaalussuasiit uanga sulivunga. Alluitsup-Paani. Tassa Alluitsup-Paani niuertoruseqqaarfik angigami. Taamanikkut maannakkut nunaqarfimmik taaneqartarpummi. Tassa siullermik niuertorfimmi suleriarlunga taava kineratigut ukiut 30 missarpiaani. Tassa allaffimmi naatsorsuuserisutut sulivunga. Oqaatigissavara aamma tassa sinerissami ilisarisimasarpassuaqarpunga. Pissutigalugu taamanikkut Alluitsup-Paa suliffigami aamma uumaariffiulluni. Taava niuertorusistut ilinniartittaramik Alluitsup-Paanut. Taamaasilluni avannaaninngaanniit tassa ornigittarput. Ilaatigut tassa akuupajuttarpugut imaattorluta. Ingerlatsilluta. Tassa regnskabinut tunngassaqartuni. Aamma taamani suliaq assaannarmik ingerlakkatsigit. Makkunani atortorissaateqanngikkallarmat. Tassa allattorlugilli kiinnertigut regnmaskina taava atilerput. Taavalu fjernskriverit. Tassa tamakku naammattoorpagut. Aamma tamakku atortorissaatit atisaartigineq nuannersorujussuuvoq. Tassa KGH-mi ukiorpassuarni suligatta ilaatigut maani tutsiittarput tassa ilaat apersuuteqartut uannut. Tassa nuannarisarpakka aamma.